Shalom, Shalom. mulate di Tuhatta, natoktong madongani mangaramoti hita, isude nasa panggul biton dingguluta sahat tutikyon. Dihamu, amang, inang, naro pertanyaan di bagas gerejaon. Suang songoni, dihamu, amang, inang, naposo bulung, remaja, dohot sekolah minggu, nama dohoti pertanyaan tabornginon, sian bagas tabe, marhite live streaming, channel YouTube HKBP Depok Sada, horas madihita salu. Nah, ada orang so tamulai pertanyaan tabornginon, jumbulu majo hujahahon, pertanyaan tabornginon. Naparjolo, marende hita nomor 370 sia, ayat sada dot ayat 2. Dungi fotum namangihut majahatur puk sian Matius 25 ayat 30 sada sahatu 46. Diudutim se marende nomor 320 sia ayat sada. Sipuli tabigema berita nauli jamita napi nasaha ni amang pendeta Simajuntak. Dungi marede muse sian nomor 714 ayat sada dot ayat 2. Diuduti tangyang pangodianon na binuaton ni amang situaha sidabutar. Sipuli marede muse hita nomor 837 ayat sada dot udutna laos disima tapapungu peleatta. Dungi tangyang pelean dot pasu-pasu. Tapasada ma rohatta, tapuji tuhatta, marede hita nomor 370 sia ayat sada dot ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, na tumapalangit, dohot tanoon. Amen. Songot duhu do saluhut daging, jala songot bunga-bunga ni duhu tido saluhut hasangapon di jolma. Nunga malos duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai, alai nahot do hatani Tuhani, rodi saliling nililingna, say burjuma ho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho, tupal hanguluani, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akkana mate dohot akkana mangolu, hodo na punahami, manang mangolu manang mate pehami, nang pemardalan hami dirura nilingguman ni hamatean, dang huhabiari hami hamatean, ay hodo dongan nami,
dang tertiup hamatean manang tanomani behami, ai hodo Tuhan nami, naung humokop pami, jalaho napunahami, roh hami nuaing tuho mangido, sahat tuho matod dinami dohot daging nami, asadiho hami manang mangulu manang matepe, say tiup matangan nami, urupi hami, marhite-hite pakokop mi, asasahat hami tuhanguluan nasora sudah. Amin. Hatani debata nagabe turpuk di pertanyaanata bornginon imana tersurat di Matius bidu 25 ayat 30 sada sahatu 46. Matius bidu 25 ayat 30 sada sahatu 46. Tajahama margati soring. Taringot tu ari uhum sugut. Alai dungro sugut anak ni jolmai marhasangapon rabdohot saluhut suru-suruanna hudulan nama disi habangsa hasangapon nai. Dungi marluhut-luhut matujulona sabangso jadi sirangon nama nasida songo pinahen ni parmahan nama nilang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongon nama buru-burui tu siamunna alai anggo tunggali tuhab birangna. Dungi dohono nirajai matu akkana disiamunnai roh mahamu akkana pinasuprasu ni damau tean hamu maharajauni napinatureni hamu sian haujak ni tanong. Ai nama le doau dilehon hamu mangan. Nama uas doau dilehon hamu minum. Naburo doau gabe dijakkon hamu doau. Nama sakut doau jadi diparulosi hamu doau. Nama sita doau jala dizikir hamu doau. Natar hurung doau jadi roh hamu madu doau. Dungi dohononni akka partigorima mengelusi. Tuhan, nedigan huida hami ho male gabe hulehon hami ho mangan, manang mauas gabe hulehon hami ho minum. Nadigan huida hami ho naburo gabe hujakon hami ho manang masakot bulung gabe parulosi hami ho. Nadigan huida hami ho marsahit manang tarhurung gabe hudulo hami ho. Dungi alusan nirajai manasida situtudo na hudokotu hamu nasa nabinahenmu tusada sian angiku akan meton natuau doi dibayan hamu. Dungi dohonon nama tuakana dihabirangna. Laho mahamu siad jolokkon. Hamu akan nabinuran tuapi sisaliling-lilingna. Napina tureni sibulusi dohot diakka suru-suruanna. Aina male doau dang dilehon hamu au mangan. Nama uas doau dang dilehon hamu au minum. Naburo doau dang dijakkon hamu au. Namar sakot bulung doau dang diparulosi hamu au. Namar sahit doau natar hurung doau dang didulo hamu au. Dungi dohonon nasida mama malusibana Tuhan nadigan widahami homale manang mauas manang naburo manang namar sakot bulu manang namar sahit manang tarhuru sohu pature-ture hami ho. Dungi dohonon nama mangalusi nasida situtu do nahudokot tuhamu dinasoniat toamu nasahalak sian akkana meton sadok ahudo nasoniat toamuna disi. Dungi lau manasida tuna bernit saleleng-lelengna alaya ko partigori tuhang uluan sisaleleng-lelengna do. Ido yang gosahakna mertua ma akan atu mangihon hata di debata jala naopiopsa. Amin.
Marede hita siar nomor 380 sia ayat sada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Horas marita saluna. Dita saluna manami dohoti nanami tuas nihuriata HKBP Depok Sada naron waing di bagas gerejaon madohoti pertangyangan jala oma pertangyangan perpudi di hida di tahun 2020-an. Kita mulai minggu pertama di bulan Februari jala akhiri di minggu terakhir sebelum minggu perningotan ni namoding. Sok sangoni manang di hita amanami dohoti nanami ruas ni huriata nama dohoti sian bagas nabi marhite live streaming tapai hutiuk mahatani debata nagabi turpuk jamita di hita di pertangyangan perpudi tahunon. Tersurat do di Hesekiel bidu 34 mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 onom. Songonoma tersurat disi. Dogma tunasida. Songon sitongna menguluau ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku midah hamatiannya kapar jahat. So ikon mu midah mubani halak parjahat tumadikod dalan nanian asa mangolu ibana atong say mula mahamu tumadikon dalan muna aka najahati 34 itu 34 ayat ai songonodo hatani Tuhan Jehovah idama ahu apala ahu sadiri uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida songon pangalului ni parmahan di punguanna di hari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suang songoni ahu mengalului biru-biruku sogot jala paluauku nasida sian saluhut inganan perserahan nasidai uju di hari obon dohot hahulomon maripot-ipot jala ahu manogion nasida ruar si anak ka bangso dohot papungon nasida si anak kaluat asa hubuan nasida mulak tutano nasidai lausau mermahan nasida di atas nyakka dolo Israel di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apalan alomak ahu mermahan nasida jala di atas dolok akanati bodi Israel parudaman nasida di sima magulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apalan alomak japalanna di atas niak kaduluk ni Israel
Ahu sadiri mamarmahan biru-biruku. Jala ahu paulon nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluaku manamagoi. Jala mula buanokku natar depari. Jala lilitakku dona mabugangi. Jala pargogoakku dona marsahiti. Ana yang kona mohido na gogoi. Siap ponokku do. Ahu sadiri tahe marmahaca marhite-hite uhum. Ima sahana. Yang wa makang do tamu inang sada buku teologi ni kitab Hesekiel. Ima tugas do tanggung jawab parmahan. Teologi penggembalaan. Ada nani masuk ni penggembalaan. Ima tugas niakana porsia songon parmahan. Dilehot debatado tu bangsona Israel parmahan. Ima raja. Adorak so raja adong panguhum. Alai robang soi ala panguhumon temporer dang saliling nililing na. Jadi hanya temporer belaka. Jadi olah salpu musui, dang adong bina mengulun nasida. Jadi raja diminta dalam 1 Samuel 8, bangsa Israel meminta raja supaya ada pemimpin yang permanen bagi bangsa Israel. Jala dioloi de batadoi asa dipabakit gabe raja. Adong maraja Saul, Daud, Salomo dan seterusnya. Permahan napa dua dilehot de batado siam mulana ima malim. Ima warisan sian suku Levi. Itu podo satonga-tonga ni bangsa Israel adong Levi, satonga-tonga ni Levion adong imam, satonga-tonga ni imami adong imam besar, sian tonga-tonga ni imam besari adong imam yang maha besar. Ima nasahali 40 tahun masuk mangalehon pilih perdengganan tu bagas jor. Jana permahan na patuluhon ima panurirang. Panurirangon sewaktu-waktu disuruh debata sasahana na porsea somardiai barulaun na somardiai barkarejona somardiai barstatusna anai di Hosea jauh pasahat hatakon tu Jehovah. Di pasahat dang boy juonna. Jeremia pasahat hatakon tu Jehovah di pasahat. Ezekiel, Amos dan lain-lain ikut pasahaton. Berupa peringatan, berupa baga-baga, berupa mungkin hukuman yang akan disampaikan oleh Tuhan. Jadi edok tulu parmahan na pinasa ni debata jala memiliki fungsi masing-masing. Raja naking na manggonggomi luhutan ni bangsa Israel na bertanggung jawab memberikan kesejahteraan, keamanan, melindungi bangsa Israel dari serangan asing dan menjamin dan memastikan bangsa Israel itu tidak ada tekanan dari bangsa asing. Itu tugas tanggung jawab di seorang raja pemerintah. Itu mensejahterakan bangsa. Alai di kenyataan turun si puncak kerajaan di bangsa Israeli zaman Salomo. Sidungi pocah dua semakin surut wibawa raja dan adong bujung na holan huaso na manarikot parmahan niot do tanggung jawab mensejahterakan bangsa makin rusak. Alani do lam siga ido sahat tuna terbuang bangsa Israel mono pernidaan ni panurirang Hesekiel semakin merosotnya, semakin mundurnya, semakin terkikisnya rasa tanggung jawab parmahan di tonga-tonga ni bangsa Israel. Dakola raja songoni, sok songoni nang imam-imam.
Imam-imam adalah orang yang mendoakan bangsa Israel dalam kehidupannya. Imam-imam adalah orang yang membawa kurban persembahan apa yang dipersembahkan oleh umat Tuhan di hadapan Tuhan. Dan imam itu mendoakan bangsanya. Tetapi dalam kenyataannya praktek imamat sudah berubah menjadi birokrasi. Sudah berubah menjadi hakim terhadap sesama yang melihat kamu salah, kamu salah, kamu salah, kamu salah. Tapi tidak lagi menogu-nogu partodion ni ruas ni huriai. Dok manogu-nogu nasida di ngolu pertanyaan. Imam tidak lagi menunjukkan diri sebagai imam, tetapi menjadi birokrasi keagamaan. Jalan aparpudi panurirang pe. Di zaman ni panurirang Yeremia, bahkan telinga raja, telinga bangsa Israel sudah tertutup bagi nabi-nabi yang benar, tetapi terbuka lebar untuk nabi-nabi palsu. Tumagun nama akka panurirang pergak-gak ditangi hondasida mertibakon panurirang natikos nasinuruni debata. Dampaknya apa? Bukan hanya kemorosotan moral bangsa Israel. Alai di ida panurirang Hesekiel sendiri dok. Dampak dari semua itu adalah kesengsaraan bagi bangsa Israel. Terbuang bangsoi tu Babilonia. Jala terbuang tertaban nasida selama 70 tahun. Itu semua karena mereka adalah kelalaian gembala. Ado tugas ni penggembalaan. Idok naking di bidu tolu bulu tolu macetak kas doi. Adong rumus penggembalaan. Apa jolo mo tu parmahado di pasat debata panugu-nugu panggonggomion tu bangsona. Termasuk naparoroton nasida di ngulu partodion. Panggonggomion ima kenyamanan, panugu-nuguan ya moralitas, dohot panugu-nuguan ni partodion ima spiritualitas. Jadi daktari dai. Molo diulaho parmahani do ulaonna alai saya ditutup perjahati ulaonna nasositong didok Hesekiel daktu parmahani tunggu abbe. Molo di pasompu do perjahati apedang dipaingo parmahani hajahaton do talumla meninggali bangsa Israel hutang nyawa bagi parmahan. Lasodora nani ida ni Yehiskiel mungkin lebih parah daripada zaman kita sekarang. Puasa. Airong nubihita na barani paingoton nasito nasala sonariom. Gak ada lagi kan? Anong nubihita na barani tawereng nasitong nasala. Tajo kurang tinggal do soni ba. Masih ada enggak? Arusan namanya. Emang gue pikirin IGP gitu kan. Mana gak hudok konon nona cik rohana. Ujungnya saya marlomo-lomo marlomo-lomo di hasalaanna. Bahkan hasalaani diedong hasitongan. Dan ini yang merusak. Dan inilah terjadi dekadensi moral. Dekadensi moral inilah yang membuat bangsa Israel terbuang. Jangan songani doi. Pengalaman sejarah bangsa Israel juga menjadi pengalaman sejarah umat manusia. Ketika manusia membiarkan kesalahan-kesalahan, ketika umat manusia membiarkan tidak lagi mau menegur yang salah dalam praktek ningolu siganupare, maka hasilnya akan kesengsaraan. Adana terjadi di sudi bangsa deh, di sudi perdalanan ningoluta deh, kita sendiri yang merasakannya. Dan membuat kita susah. Alani do tekos do teologi Hesekielon ulah honot tak kamang do taminang. Adong do poda nyalak batak nama dok tiki mek doin na hawi boi sihor siho
Bodo pe tamo to be tatu si be. Adang ang tu siamu be, ai sopetani biam. Gari maksim warakir nem ngalen sia pitu bulu ke atas ngamat jalo ulos. Tangi boto berate. Anak niam tenara mangon. Amin naman kopi nama. Obote. Tiki me do hawi boy sihor-sihoran. Lapatan na ini anggo parsidak kalak takas do pi woto on. Alaban wak kopi. Kopi itu kan tumbuh. Kopi itu nana kayu keras. Jadi kalau dia dibiarkan lurus, dia akan lurus. Ketika buahnya nanti berbuah, susah. Jadi kalau kita paksa untuk membengkokkannya, sesudah keras, maka dia akan patah. Maka sejak awal harus dibengkokkan. Isihor-sihori. Sehingga dia terbentuk seperti yang kita harapkan. Maka demikianlah juga kehidupan kita amang dan inang, mari kita koreksi. Di akhir tahun ini, nats ini, teologi penggembalaan ini diingatkan. Mari kita periksa kiri kanan kita, muka belakang, mulai dari rumah. Siapa tahu dari anak syakangan, si nomor 2, si nomor 3, orang keluarga terdekat kita. Jangan kita biarkan anak-anak berbohong. Jangan kita biarkan anak-anak itu melakukan mergabus. Tapi kita mulai harus dikoreksi. Sering saya kemukakan kita bahwa ada suatu golongan di Amerika yang disebut dengan golongan Quaker. Jadi kalau anaknya itu cakap kotor, kalau dilihat atau didengar orang tuanya, dia langsung otomatis orang tuanya ini membawa anaknya ke kamar mandi dan anaknya ini digosok dengan sabun, suatu tindakan. Mungkin mengarut tadi kan, tangis be. Nah, itulah sikap mereka, itulah cara mereka supaya jangan cakap kotor lagi. Kalau dibai songonya tong, mulai dok kuselin sotong ipa masuk sebuni museum non. Itu jadi ada peringatan. Teologi penggembalaan, molo adong do parjahat. Ini ulah kejahatan nah hapedak tapa. Ingat, tu permahani do ditunggu dewata. Hosana. Alai, molo nunga ta ulahon, nunga ta tugu-tugu, nunga ta paingot. Salai songi tutul lo mona. Donot tama songon nedde ni sedi silitonga. Ita duda ita mi sauk maho marita bari. Tutum malo momi sauk maho sumol sol bagi. Bangsa Israel terbuang di Babel. Menyesal, mengadungi, ratapan, meratap, berkabung. Odo narikot. Teologi penggembalaan ini mari kita mulai dalam kehidupan kita. Mari kalau ini akhir khotbah berarti ini adalah suatu evaluasi bagi kita. Nungati kosita songon natoras parmahan di bagasta. Nungati kosa kaama songon ama parmahan di tonga-tonga di bagasta. Maradopon istri, maradopon anak-anak. Ngati kosita songon ina permahan maradopon ya nakon. Ita akan bertugas, dilihat di bata tugas do tanggung jawab dia kaulauta si ganopari, itu juga adalah tugas penggembalaan. Asati kos taulahon ulauta. Dan juga kita terlumu bima natar gor gabi parhalado. Boha nungati kos taulahon hapar mahanota molosoti kos dope. Mengadungi mahita di julu ni Jehovah. Tung daudo pehita sian nahi nirim di bata di ulauta ulaon hapar mahanoni. Molodang di ulahon parmahani ulaon na. Didok diturpuhon. Ausa diri marmahani bangsok. Adong do halak na ego. Molodang au tu sidang jadi Kalau saya enggak ke situ enggak jadi pekerjaan itu. Ada yang sombong seperti itu. Ada yang meninggikan dirinya. Toame kesursari molosawsi. Ada yang begitu. Saat ini jika ada orang yang membiarkan kejahatan, jika ada orang yang membiarkan kesemerautan, jika ada orang yang membiarkan ketidakaturan, Allah sendiri yang turun tangan.
Molo dai batasa diri turun tangan berarti otoritas yang diberikan tugas penggembalaan itu kepada raja, imam, nabi dicabut dan marlapahat abbe. Berarti di batasa diri nama gawe marmahat di bangsona. Ay molo di PHK hita karejo dak tabudah hacit dua teh. Molo dicabut amanat natu hita, wewenang natu hita dah dak tabudah. Acik doi. Molo hala Amerika misalnya do Jepang step back do warna deh. Mulang tarulai mana mundur step back. Hala yang kohita icoba pe itakuk KPK diberhentikan dengan paksa pe diberhentikan tidak hormat pe. Saya tong no mekelekel berselfie buti saya kira hala haddo na salah penjoliman mah do takkan hasilnya. Itu ngirinya kita. Jadi yang salah ini yang menjadi blow up yang besar, nasi tongi gebe salah. Ini yang rusaknya. Noeng molo tuk songoni be situasi. Lihatlah di batasa diri gabe parmahan di bangsona. Dang padiaron ni di bata bangsoya turamaron di tengah-tengah Babilonia. Dang pasobon ni di bata bangsona terserak, tercerai, berai dan kehilangan identitas di tengah-tengah pembuangan Babilonia. Alai didok diturpuk ton, lulu aku mana magoy. Allah sendiri yang mencari. Ketika parmahat dan dilului biak kabiru-biru na di pasok pusongani Allah sendiri yang mencari. Bukan hanya mencari, Allah sendiri yang mengumpulkan. Bukan hanya mengumpulkan, kata Allah sendiri yang membaluti. Ada. Molo marsobu-sobu jolmai tidak ada lagi yang peduli, ingatlah. Tuhan tidak akan membiarkan orang-orang yang dikasihinya terdepar, terluka, tercerai-berai. Tapi Allah sendiri menjadi gembala untuk umatnya. Songoni dong uluna kamang dota minang. Molotong dingulop terhiri pita tu salak pemimpin yang seharusnya memimpin dengan baik tetapi tidak dilaksanakan dengan baik. Suatu pola gabe putus asa hita. Allah sendiri martangia kita, tatangia kon Tuhan akan memberikan. Tuhan sendiri yang menuntun hidup kita. Ada najot-jot prinsip ningolu ni si Heskelon. Allah sendiri, Tuhan tidak akan membiarkan. Karena itu Allah sendiri yang menjadi gembala. Lalu singok-singok do itu hita kamang do tamenang. Betaka dong di tonga-tonga ningolu ton, saya hira holak kita. Asa olah kita, siapa tahu dengan hanya kita keakuan dan keegoan itu diruntuhkan saat ini. Karena Allah sendiri yang mengambil alih tugas penggembalaan itu. Raja telah tiada, Zedekia raja yang terakhir. Tidak lagi raja setelah Zedekia raja terakhir. Imam, dengar dong be imam. Dia buang Babel. Semuanya sisa-sisa. Nabi saya dong dobe disuruh di bata. Dia buang Babel maswarahon hatan. Tapi itulah Tuhan tidak akan membiarkan. Tuhan sendiri mengumpulkan yang berserak itu. Las ido noaeng jojo di turpuk tahun. Betak tunga dong dihita noaeng selama pandemi Covid-19. Tahirin do tugas do tanggung jawab negara. Tahirin do tugas do tanggung jawab ni perkara juata. Tahirin do tugas do tanggung jawab ni huria. Tarida nal mal di ngolu ni ruas ni huria. Alai dak kira tarida kita koreksilah saat ini. Jala mulak taula pe tahingok ma de batasa diri marmahani bangsona. Apa tuluhom ma adulah bani bangsa Israel. Molo de batasa diri marmahan. Idok di Psalmen 27 gue sudah kita luar kepala deh. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Suatu nyanyian yang luar biasa. Jala dipaingok deh musia diturpuk tahun. Molo debata menjadi gembala di tengah-tengah ni bangsa Israel ini perjolo. Debata nama buat nasida haruar sian bangsa perhatuban Babil. Berarti Allah sendiri kalau tadi sudah dikumpulkan, sudah dibaluti, sudah dikumpulkan, sudah disembuhkan, maka Tuhan sendiri membuat haruar
sian habuanga Babel mulak tu Jerusalem. Berarti dak pasobuan ni de bata hape. Molo de bata do marmahan bangsona dak pasobuan na tertading nasida mati atura paron di habuanga Babel. Alai de bata sadiri mabuan nasida haruar. Napa dua hot dakulan na mabuan nasida haruar alai ditogi hot do mulubui rak majah bajita saplopat. Ayat saplopat sudah kita majah sada dua tulu di japalan apalan alomak au marmahan nasida jala di atas dulu akan tibo di Israel parudaman nasida di sima mangulun nasida di parudaman nadinggan japalan apalan alomak japalanna di atas nyak kedulu tebunaya teh japalan alomak Allah sendiri yang membawa umatnya tu japalan apalan alomak. Mula apalan alomak berarti yang paling subur, di mana kawanan domba akan gemuk, kawanan domba akan sejahtera, tak ada yang kekurangan, tetapi semuanya menjadi sehat, sejahtera. Atong taluas madi bata marmahang ngulutta. Mula mereng masa pandemi kon akan panjang. Dan ini akan terus menjadi isu yang harus kita antisipasi. Tau jido kamang do tamuinang aladang buibe marminggu misalnya waktu kebijakan ni pemerintah PSBB di negara-negara dongan asing misalnya di India, Arab lockdown, tapi tidak mengubah juga. Bahkan banyak kesengsaraan. Di bangsota dong PSBB kebijakan sosial terbatas. Jala memuka sejak 22 Maret, tak boleh kita berminggu, tak boleh berpungu, stay at home. Itu prinsipnya. Pakai masker, cuci tangan, makan makanan bergizi dan usahakan meningkatkan imunitas tubuh. Saya kira terbuang kita. Saya kira dibuat kesejahteraan. Tu ada situasi na terhuruk kita. Saya kira dibuat kebebasan. Tu situasi na terikat terkungkung di dalam satu rumah. Saya kira dibuat aktivitas di ngolo partediota dan bohita martangi yang tu bagas joro. Dohot aka aktivitas na asing. Seolah-olah kita dihimpit. Sada gerakan niha Kristeno do masih jalangan, ringgas B masih jalangan, bahkan masih umat di bagasan holong ni roha, cium kudus. Hidup narong raha KBP manang ruas nuria adong cipiki selama pandemi Covid itu dengan adong idah. Jadi mereng pandemi Covid ini mengubah suatu tatanan lama itu dirubah total. Ringgas B masih jalangan, edet tadui. Cium kudus, masih haolan, doa kadongan, bersekutu dengan akrab, hangat. Tetapi pandemi Covid ini mengubah semuanya. Jaga jarak, dan boy jonok. Apa ini? Ini menurut saya ada nilai yang ditantang dari nilai yang dianut oleh Kristen. Kristen menganut rajin bersalaman, berciuman kudus, hidup dalam persekutuan yang akrab. Tetapi pandemi Covid mengatakan harus social distance, jaga jarak dan seterusnya. Ini adalah suatu pertentangan nilai yang menurut saya harus kita kritisi. Dan apakah tantangan ini mengubah nilai-nilai kekristenan dan tenggelam dalam arus new normal sekarang? Tetapi puji Tuhan, Covid tidak menenggelamkan kekristenan. Jika gereja ini ditutup, maka 1.200 rumah ibadah terbuka di rumah kita masing-masing. Jika kita tidak bisa bersalaman, tetapi saya yakin firman Tuhan yang kita share dalam satu hari
yang waktu bebas mungkin tidak pernah men-share firman Tuhan atau salam Anda telah meng-SMS WA yang lain sebagai tanda keakraban kita. Ini adalah nilai-nilai yang baru yang harus tertantang, dan ini arah yang harus kita hadapi untuk tahun-tahun mendatang. Nabarpudi makamang dot taminang ausa diri mebon nasida haruar jala pamasuhonna tu hadang kawanan domba. Apa maksudnya ini? Menurut saya bukan hanya haparmahano dingolu siganu parion, anaikot terajumi do turpuhan parmahanion ni debata terlumowi metu minggu perningotan ni namoding. Ima turpuk tahun di batasan diri do membuat kita di portibion jala di batasan diri membuat kita haruar siap portibion ido benna di pasahat agenda tutup batang tuak kana modding pasu-pasu ni padita madok ada saya di pasu-pasu Tuhan di batamo ngaruar dohot lawongot rodi saliling nililingna atong tu di bata mata pasahat todita tu di bata mata pasahat ngulutta asa di bata na paroroton asa di bata na marmahani hita sedia liling na hita leonon di bata di perjalanan di ngulutta di tantangan tapasahat tu di bata asa di bata tong napa masukok kita tu harajaon ni debata ido na marga dang holan biru-biru namok mok do nabutongani juju ni turpuhon alai bohado hita mangada di diri tikiro parmahani majau hita songon na didok ni panggilum Matius 20 patinaking Matius 25 tu somaho rap do tao di bapulik isi do na tu habirangna isedo tu nani dok ni Tuhan Yesus di siamu komaho rak doho tau molo debata gawi parmahat di ngoluta porsia mahita debatado nang napa bongotok kita tu hasonangan sisa liling nililingna ima hanguluan sisa liling nililingna amang do taminang di perpudi sehali turbuk tahun coba jura 2 tahun naliwak ngahudok moro pertangyangan on tak majo akatangi yang nada pangidu tu di bata sian gudang 3 kali hita pertangyangan mungkin 40 kali sian 40 kali pertangyangan ini apa yang selalu spesifik kita mohonkan mana itu yang kita terima saat ini dalam menjalani 2020 ini. Mana yang belum? Sudah ada prosesnya tapi mungkin belum. Dan mana ini? Upikir gudang. Tatang yakod do sehat-sehat kaya anak kota. Tatang yakod do asa tulus persikolannya anak kota dong doi. Adong puji Tuhan. Nam taha berjuang ma ai dioroi debatado tang yakta. Gudang na putus sekolah. Gudang nak tamat alai pas sebelum wisuda horizontal alias meninggal. Banyak kesusahan. Tetapi kita apa yang kita syukuri? Arong nina babahopo, arong nina marhasotan dan lain-lain. Banyak berkat yang Tuhan berikan bagi kita. Atau talas somai. Tahamulate homai. Jalalam mengaradi hita. Pasahat dirita. Asa diparmahani di bata hita. Amin. Bertanya kita. Ali Tuhan Jehovah di batama nami. Mau lihat gudang mahu pasahat kami Tuhan. Dilehoko Tuhami hatam berita nauli namat cayarga. Di pasunggul loko Tuhami. Dilehoko do tugas do tanggung jawab di hamile Tuhan songon permahan. Di tonga-tonga ni bagas nami be ama ina. Songon permahan di tonga-tonga ni perkarejuan nami be. Marhiti tugas do tanggung jawab nami be. Jabe permahan di tonga-tonga ni huriam marhite tohonan doh tapar haladon nami. Ali Tuhan
Molotung adong nahurang di pakubasyon nami. Dohot di pangaradution nami di ulaon parmahanyoni. Tung asimaroham. Sailoas mahami. Mangulah tabay ringgas ni roha di hami. Jala lehom maringgas ni roha tu hami tujuluanon. Asalam huula hami Tuhan. Asa unak terdepar ruasmu. Asa unak terdepar biru-biru na pinasamu tu hami. Ali Tuhan. Lehom magugu. Dohot habisuhod di hami. Asa maragugu hami mangulahon-ulahon haparmahanoni. Dingulo nami bi. Asi marohamali Tuhan, gudak tantangan na huadupi hami. Di tonga-tonga ni perdalanan ni gulo nami terlumubi ma di masa pandemi Covid-19. Tung maol hami mangulak kasulaon nami, jala dok akasitahonon nyakaruas ni huriam. Alani dampak Covid-19 siyon. Ali Tuhan, molot tangtuk dope tangan nami, manarihon, marmahani, dohok manugu-nugu akaruas ni huriam na berdampak Covid. Asiroham marpawati roham di hami. Jala sarihom manasida, parmudu manasida. Jala sai patong memanang ise pakyomo, laho mangurupi akaruas ni huriam na berdampak Covid. Tungasi maroham ali Tuhan. Saya pakai hami ruas ni huriamon. Asa gabi parmahak kami tu akadongan nami. Molo dong nahurangan disi hami ali Tuhan hadir. Molo tu ngadong na marukil disi hami ali Tuhan manugu-nugu. Molo tu ngadong na haguan asa disi hami dongan nasida mangalului. Asa buya ali Tuhan. Darida ngulu parmahan yoni di tonga-tonga ni huriam. Asi maroham ali Tuhan. Nang bangso nami, hupasahat kami matuho. Tungkudang mara nanal-nal di jolo nami. Terlumubi di ancaman-ancaman radikalisme. Dohot ancaman-ancaman perpecahan, dohot haguturon alani dampak ni pilkada. Naik si pamasaon ni pamarenta nami tanggal 10 Desemberon di piga-piga kabupaten kota dohot provinsi. Ali Tuhan, homa parmahan di bangsa nami. Jala pakai nami presiden dohot aparaturna. Gawi pargonggom di tonga-tonga ni bangsa nami on. Leho gugu do bisu di nasida. Asa sitong uhum nasida Tuhan. Mabuan hamajuan hadumaon di tonga-tonga ni bangsa nami. Jala buy nasida mangotapi nasahajahaton. Dohot tindakan-tindakan anarkisme di tonga-tonga ni bangsa nami. Ali Tuhan, asimaroham. Tuminggu na ro patupaon ni huriam do parningotan nyak kanamoding. Torop sopiga, siya tonga-tonga ni parsauran nami nunga di jauhot di labungmu. Paru kilo day dia keluarga na ditinggalhon. Alay Tuhan, gabi las ni roha do di hami akan namar pakirimot tuho. Ay hamatian do parhitian lau tumopot hasonangan. Alani Tuhan, apuli masudi ruas ni huriam namar sitaonon di bagasan sataonon. Asa bui nasida, taruli dia kalas ni roha. Apos mailu-ilu nasida, soluko malas ni roha. Di program-program ni huriam HKBP Depok Sadaon. Asimaroham. Mauliate maala di permudu hodo hami. Jala buido pele Tuhan, huriamo patupao nakapakubasyon itak ni natolap pami. Ali Tuhan, saya si maroham, satu na manalpuhon taonon, sarihomma, nasa narikot dia kapakubasyon nami, di tonga-tonga ni huriam HKBP Depok Sadon. Jala lehom maringgas ni roha, di sude kami perhalado, ro di sudia ka seksi-seksi, dohot kategorial. Terlumobi memanomo-nomo natal kami Tuhan. Dakku boto hami songo dia natal si batu paun nami makalason harorom tung asimaroham ajari mahami asa masa pe pandemi Covid-19 alai dang moru las ni rohanami
makalason Natal di tahun 2020. Suaksongan malay Tuhan sino di gudang ni Huriam AKBP na naing pamasaw di tanggal 1 Desember. Tung asi ni roham mana malinggumi persinode. Perbisuhi malay Tuhan sudi panitia menyelenggarakan sinode ido dengan lehon rohana batas isude akka persinode terlumubi mai lau mamilit akka iduk nami na tau Eporus sekretaris jenderal kepala departemen dohot para SSP asa gabe akka parmahan nasida sipilidon nyaka persinode nama nugu-nugu nama buan huriamon tu hading ganon pasiding maro hadiri alai sai suatoma todi parmahan dinasidebi na mangulahon-ulahon tohonan dot mangulahon misi ni huriam gabi pasu-pasu di Portibion asi maro hamolo tong adong hahurangan dot tagaleon nami saya salpu homai jana ajari hami marhiti tordim tordi perbadia asalam tahu hami mangulahon naduminggan dia dopamu jalo tuatang yang nami nahuzom bahu kami tuho marhiti-hiti Yesus Kristus si hokop si palua hami amin. Marede hita muse, laos mengaredi manon, nama buantang yang pangodiano. Deta nomor 714 ayat 1 dohot ayat 2. Pasada roh hatta martanya kita. Mola tema di sebuah roh anak itu julu maliamang nabasa. Nungatol has hatam nabadiai di pertengahan nami sedarion na di pasah na posom. Ale Tuhan mangido mangile hilik hami itu julum. Saya lopokkan mai turohanami ganu mersada-sada ruas ni huriam. Molotung maol ale Tuhan dia tu si hami hatami. Tuturi hami ale Tuhan marhite-hite todim to diperbedai. Lehoni tu hami ale Tuhan marsada-sada. Asatung tu gugunami mangulahon hatam nabedai. Ale Tuhan moliati ma disaluhutna. Dengan nibasam disude gulmi ningulunami. Moliati nang dipersaran nami dibagai saburunginun. Dipakulingi todim hami marsada-sada rohani marsaur di bagasan pertanyaan na dipaturin huriam setiap minggu. Om mali Tuhan pertanyaan perpuji di hami
tahun 2020. Ale Tuhan asima roham molotungot pegai pertengang perpudi pungan nami ale Tuhan tong ma desdesi sudi hami akaruas ni huriam asa tong hami marsi hohot tujulom mangido bangurupiom ale amang nabasa tunggudang nanang sipasaton nami tujulom mangido maranghilik-hilik hami tujulom ale amang nabasa tung asiro ham di sudi akaruas ni huriam lumumi ma Depok Selong asa pasidingommu nasida pasidingommu hami ale Tuhan sian sahid namasa di Portibion ima pandemi COVID-19 takas do deboto hami ale Tuhan tung biar doro halo pikiran nami badalani ngulu nami sigano pari dibayad di hami jarak ale Tuhan hami sama hami dibayad di hami padauhon paholang namar holong niroha ale Tuhan tung posituturo rohanami tung songo dia pe jahat ni parsahitoni tung posituturo rohanami tang tarparholang ni asini roham hami aliamang nabasa jala ido tung tong nani ajar hom di tonga-tonga nami ale Tuhan molotunga dongpe ruas ni huriam na terdampak COVID-19 marpangiduan hami aliamang nabasa tung pamalu buat ma persahiton na adong di pamatang ni akaruasmu akan terdampak COVID lumubi ma di bagasan na sa minggu na Tuhan secara khusus di berenami ang takas ale Tuhan terdampak COVID tuhoro pa sa nami salut na Tuhan jala marpos ni rosi tutuhami lam tu sehat na berenami ale Tuhan malum sen persahiton ale Tuhan asima roham tu sude akaruas ni huriam akan hasusan alani dampak ni pandemi COVID mengido mahele-hele kami tujulom aliamang nabasa asago hitong tong akan hurang di ngulu nasida marhite akatangan na para siroha na olo marsi pangurupio Tuhan molotung siat pangiduan nami tuhi roha nami genuk marsada-sada aseolo hami tong-tong marsiurupan hami sama hami asa tadi dama tong-tong holong mi nong tapar di juru nami ale Tuhan songor ruas ni haga bipina bulunon hami ale Tuhan asiro ham pergugu hami mangulahoni ale emang nabasa songoni manang di huriam huan hami tong-tong pangiduan nami tujulom takas di botong ale Tuhan dinanang marsino di gurang ma huriam na bulunon ale Tuhan mangido mahili-hili kami tong-tong tua dopam na badiay asawama tong-tong na mamilit akauluan akapadida pareses lau manguluon huriam na bulunon asa dao na le Tuhan siya nagkahagot turon songonong masa di taon-taon na lewat ale Tuhan sihol ni rohanami ale Tuhan asa tong-tong sadahami di bagasan holong na siyan hui marlas ni roha dami hami ale Tuhan songon ruas ni hagabipi ale Tuhan asima roham ho manamia di rohaniah ka sude peserta sinodi ho manamian di rohani nasida dina mamilit akka pimpinan eporus dot akka preses dot sudema ale Tuhan say homa tong-tong na makuling rohani nasida say dipilit nasida ale Tuhan akka partigor naolo mang uluhon huriamon ali amang nabasa prostitutu rohanami dang luasom huriamon ale Tuhan di bagasan hagut turun alai buido patupom marhite-hite asimi roham
Ido pos ni rohana mi ale amang na basa pasaut mei di ngulun mi perwiramu. Ale Tuhan songonima huan hami tong-tong bangsa do negara namion. Tungasi roham ale Tuhan. Leho gugu, leon hapistaran di Presiden nami Bapak Joko Widodo. Lahu manguluhon bangsa na belgau na Tuhan. Pos itu tu rohana misian hodo tong-tong alu salu na harazau na dong deportibion. Alania le Tuhan marpos ni roha hami tong-tong ajar-ajaramu sudi aka pemimpin na dong di Indonesia on mulai setingkat na terendah sampai tingkat na hugijang oleh Tuhan. Perbisuhi jala parrohai nasida. Asa manatap nasida. Diaka keputusan Nabi nasida asa tong-tong berpihak tu aka kemaslahatan ya masyarakat na lebih dumenggan oleh Tuhan. Oleh Tuhan mulo tunggu dang akan masa di tonga-tonga di perdana di bangsa namion. Pos itu tu rohanami sen perbino Tuhan mudo selhu nai alani oleh Tuhan perbisuhi maka pengambil keputusan perbisuhi tong-tong aka napa setio uhum asa di pajongjong uhum na obar tu aka parulau na pangkapan guturi na dong di negara namion ale Tuhan asiroham tung merapang usadian tuhodo hami saluhutna. Ali amang nabasa songonima nangaka ruasmi mersada-sada. Homa tong-tong namian diganup rumah tangga nami asa saluhut rumah tangga nami ale Tuhan di bagasan hademahon. Mangidu mangihile kami tong-tong tujulom ale Tuhan. Melotong arong aka anak mihu huriamon na di bagasan akaparsahiton homa tong-tong ale Tuhan na pamalupon pamatang nasida asabui tong-tong nasida marsaur di bagasan lasni roha marsaur di bagas joromon memuji pasangan ponho suang-suang ni tong-tong ale Tuhan aka anak ni huriam ruas ni huriaon ale Tuhan na di bagasan pengangguran ale Tuhan asiroham pasahat asiroham ale Tuhan patuduhon tong-tong aka perkarejuan na hobar tu aka keterampilan na dimiliki ale Tuhan tong positutudo rohanami ale Tuhan patupamu isaluhutna unang loas nasida marukir ale Tuhan alania kana masai alai papos roy nasida le Tuhan molodung jupang tikina saya tongo somi tu nasida di bagasan lasni roha alemang nabasa songoni manangka dana naung di palomehom di tonga-tonga nami ganuk marsada-sada songon natora sami le Tuhan ajari hami marmudu-mudu akayana kon naung di palomehom di tonga-tonga nami ajari hami songon na tua-tua manaiti ale Tuhan tujolom mengajar-ajari ale Tuhan asa tong-tong masih tuho ale Tuhan tung sotuk gugunami ale Tuhan laho mengajari kudang ale Tuhan aka namasa di luar nasubui dikontrol hami alani ale Tuhan saya tong-tong perbisuhi jala persahalai hami natoras nang dana pe asa tong-tong ale Tuhan marsi hohot tujulom lumo bimakan atora sale Tuhan saya leo tong-tong gugu tu nasida lau mermudu-mudu akarek danahi asanggiet sudi akarek dan huriamona ale Tuhan aka dagdana nama biar mararupon ho dagdana na tahu tong-tong mabahin las rohamni na tua-tuana ale amang nabasasi maroham Pardosa na godang dohami ali amang nabasa pedia doang goho alani ali Tuhan urasi hami sian hadoson nami asatalup hami gabe habaoran ni pasu-pasum holam mangasahon garana anak Tuhan Yesus Kristus
martangiang hami tujulo maliamang nabasa martinangi maho. Amin. Marede hita muse sian nomor 877 ayat sada dohot udutna laus tapasaha ma peleata. Aku ma pilihan na to pungon tu di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Oro harwar ni saluhut silehon leon na dinggado na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalara moti asahu parasya kami pilihanon. Pati bulhon na rajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dami gudang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami mandok mau leate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mangiduhum mahita di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banwa gijang. Saya binorbadia maguarmo. Sero maharajamu saat malam ni roham di bertongaun songon na di banwa gijang leom matu hamis darion hanguluan siapa hari sisa madusa nami songon panesa nami dusa ni dongan nomor dusa tu hami unang hami tugut tu pangunjunan palu mahamis yang pangago ay hona puna rajam do tagugo rodia sangabang salilin lilaina. Jalo hamu ma pasu-pasu siap Tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama hamu. Disodakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jala di pasa orhon madamena tutodim. Amin. Oras may saluk na.